Mansur Başkan yeniden ayağa kaldıracak. Sanatıyla, kültürüyle, parklarıyla yeniden ayağa kaldıracak. Hepimizin buna ihtiyacı var. Sanata ve kültüre hepimizin ihtiyacı var. Ağaca, yeşilliklere hepimizin ihtiyacı var. Ağaç tek başına bir ağaç değildir aslında. Ağaç altında uzanıp gökyüzünü izlediğimiz bir mekandır aynı zamanda. Yakıcı güneş olduğu zaman sığındığımız bir mekandır aynı zamanda. Ağaç aynı zamanda kafamıza bir elma düştüğü zaman Neptün'ün yer çekim gücünü bulduğu ağaçtır aslında ağaç. Dolayısıyla ağaç sadece bir ağaç değildir. Bizim hayatımızın bir parçasıdır aslında ağaç. Dolayısıyla o ağaçların altında şarkılar, türküler, bazen aşklarımız oldu o ağaçların altında. Dolayısıyla bizim hayatımızın bir parçasıdır yeşillikler ve doğa. Çünkü biz doğanın zaten bir parçasıyız. Bir yüzden ülkemizin siyasi başkentini huzurun da başkenti yaparak ülkemiz için iyi bir model olmasını sağlamak ilk amaç olarak önümüze çıktı. Öyle de oldu. Artık Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'nın gerdiği bir şehir değil. Çünkü bizim amacımız beton, plastik, asfalt değil, üretim, sevgi ve mutluluk belediyeciliğiydi. Halkın sağlığı ve canını önceleyen, kavgayı, husumeti, kini ve nefreti gölgeleyen bir belediyecilik anlayışıydı. Her zaman dediğim gibi bizim için güneş, onu kapatan gökdelenlerden daha hayatidir. Bizim için hava, haram yollarla elde edilmiş servetler üzerinden atılan havadan daha önemlidir. İşte bu yüzden gelir gelmez Ankara'mızı da yeşilin başkenti olması için çalışmalara başlamıştık. Hatırlarsanız Sayın Genel Başkanım, tanıtım toplantısında Ankara'yı betona değil yeşile boğacağız diye söz vermiştik. Hepinize tekrar yürekten teşekkür ederim. Sayın Genel Başkanım, sizi göndermeyecektim ben ama sesimi duyuramadım. Özür dilerim. Ve aynı zamanda hediye takdimimiz olacak. Bu nedenle de Cumhuriyet Halk Partisi'nin önceki genel başkanı Sayın Hikmet Çetin'i de davet edelim bir kez daha. Ve aynı zamanda Çankaya Belediye Başkanı Sayın Alper Taşdelen'i hediyeleri vermek üzere davet edelim efendim. Cumhuriyet Halk Partisi'ne katılan gençlerimiz var. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın...